Mingalawa Satan Murudaye Podcast channel yani alamu pianbi juzu lai pare. Dini podcast lega do What the Buddha Taught Podcast Episode 24 Chapter 8 ye Part 2 we phit pare. So, in the Sanyutta Nikaya, one of the oldest pearly texts, Sakka, the kings of gold, Devas, declares that he worshipped not only the monk who lived a very virtuous holy life, but also lay disciples Upasaka who perform meritorious deeds, who are virtuous and maintain their family righteously. If one desires to become a Buddhist, there is no initiations, ceremony, or baptisms, which one has to undergo. But to become a bhikkhu, a member of the order or sangha, one has to undergo a long process of disciplinary trainings and educations. If one understands the Buddha teachings, and if one is convinced that his teaching is the right path, and if one tries to follow it, then one is a Buddhist. But according to the unbroken age-old tradition in Buddhist countries, one is considered a Buddhist if one takes the Buddha, the Dharma, the teaching, and the Sangha, the orders of men, generally called the triple gems, as one refuses and undertakes to observe the 5 prasad, Panchasila, the minimum moral obligations of lay Buddhists. Not to destroy life, not to steal, not to commit adultery, not to tell lies, not to take intoxicating drinks, reciting the formula given by the Asian text. On religious occasions, Buddhists in congregations usually recite these formulas, following the lead of a Buddhist monks. So, Sanyutta Nikaya look correct. One of the oldest Pali texts. She is a Pali Jana the Kupite, Sanyutta Nikaya ma Sakkaဆိုတာရှိတယ်တက္ကပေါ့ဗမာလို့ဆို The kings of the god Deva တရားမင်းကိုပြောတာနတ်တို့ရဲ့ဘုရင်ဖြစ်တဲ့တရားမင်းကdeclares that သူကဒီလိုဆိုတယ်သူကဒီလိုကြုံသွားတယ် He worshipped not only the monk who live in a virtuous holy life တပါးတဲ့နေပြီးမှမြင့်မြတ်တဲ့စောင့်တည်နေတဲ့ယဟန်တန်ဃာတွေကိုမြင့်မြတ်တဲ့တရားတွေကိုကျင့်သုံးစောင့်တည်နေတဲ့ယဟန်တော်တွေကိုရှစ်ခိုးယုံနေမကဘူးတဲ့ To the but also lay disciple Upasaka who perform meritorious deeds, who are virtuous and maintain their family righteously တခါလေဥပါဒကတွေပေါ့နော်ဒါကမတွေတီလာနဲ့ပြည့်စုံတယ်မိမိရဲ့သားမယားနဲ့အိမ်အောင်ရေးတွေကိုတရားနဲ့ယုံကြည်စွာထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်တယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေနဲ့လုပ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုလည်းရှစ်ခိုးတဲ့အကြောင်းဖော်ပြထားတယ်တန်ယုဒ္ဓနိကေမှာအဲ့တော့လူတယောက်ကကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေလုပ်တယ်တီလာတွေနဲ့လည်းစောက်တည်တယ်မိသားစုတာဝန်တွေလည်းပြည့်စုံတယ်ဆိုရင်တရားမင်းရဲ့ရှစ်ခိုးခြင်းကိုခံရမှာပေါ့တို့ရတာမန်လူတွေဆိုရင်သိရမလားတချို့ဆိုတရားမင်းကိုပူဇော်တာတော့တရားမင်းကိုရှစ်ခိုးတာတော့မြန်မာထုံးစံမှာဆိုတင်းကြံဆိုတရားမင်းကိုတော့မှဗာလဲကျူးဆူတာတော့ဗာတော့လောက်ကြတယ်နော်တခုကဒီမှာပြောင်းမြန်တရားမင်းကတော့မှပြန်ပြီးရှစ်ခိုးရတယ်အဲ့လိုမျိုးဒီလိုက်နဲ့ပြည်စုံတယ်ကိုအိမ်တောင်ကြီးကိုသားသမီးတွေကိုမိသားစုတွေကိုတရားအားလျော်စွာထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ပါတယ်ဆိုတဲ့ပုံကိုယ်တွေအဲ့သူတွေကိုတရားမင်းရှစ်ခိုးတယ် Oi,
if one desires to become a Buddhist, Buddha they are pitching me solution. There is no initiation ceremony or baptisms. So, hello, Buddha Jin don't can you wait and boy load baro the murray back niche mingala canaro baro. Elumuri, which has to go elumur lower marima, meshivu, elumur niche mingala load baro shit and not the chapa arimazo. Whatever aluminium shoe. But to become a Bhikkhu, Yahan came as a member of the Sangha, order of Sangha, Tanga Poesidium, when out Yahan Canyon, so wanted to undergo a long process of disciplinary training and education. I don't know, Nishi, Jai Bina Yiri, Lila, Agentila, Saya, Lichimuri, right, Loarebo. I drilling Amazon into a Yahan people are Malu. Yahan Canyon resolution, we need a body to Tamanari somewhere, all right. I come to a Yahan be with it. And you might be my original to the way Yahan will like Yahan Pietla, Yahan Pipima, not by Titan Ditadari, then you lay like Jara. But the shows of Dana Martin Javi or Barry Loa, but Lunia. Or Yahan Canyon or new ceremony net. Yahan can boy by ya, loaded of new body, no? Boys who are already got a day my wing, we might judge and low out. Whatever I pitching is, already blue. I'm already low. If one understands the Buddha's teaching, and if one conveys that his teachings is the right path, and if one tries to follow it, then one is a Buddhist. Do I miss a bit the Aragonale, the Boba Wima, and the Ariga, Diegoma, one Nietzsche, I will use it, land yaws or a young G, be my edit lansing or light lotion. Do a Boda Dave. Little the our young G, lose a Boda. But according to the unbroken 8-old tradition in Buddhist country, Dame. She a Boda time beauty, my shire, tone a sinner, the cooler she did it. That the Nangan, dining and Didier, Boda Nangan Didier, tone a sinner. One is considered a Buddhist. Ogo Diago, Boda Lubutaman, who, if one take the Buddha, Dharma, and Sangha, generally called the triple genes, when refused and they observe the 5 precepts. So, Yana Doma Boma, Dana Home did what you are, Yana Doma Boma, Akuya, Atayas, Kuya, the Wima can you, Dana Home Dibida Nama, Nava de la Saudi, Bodhavara Pibi. Nava de la Suraga, Dame Lupo Guri, a day don't sound here, I have it. A nasal no something out of the lari. To the Vata Gumadapu, Pissy, Osari, Mako, you woos or a jaw, to the Vatamia, maybe Mahabu, a man at the guy, maybe also who the year outside the Annie shouting. Elon Hava de Larego, or can you be my for example, Palis alone in our Banani Vada, where many take cover and the Maria Mizaria. Arine, you pajare. On religious occasions, but I say a canary, man, do name your demasolution. Hello, boy, Mazo. Boda Bada when you have Balujales or usually recite this formula diary with you, Lishi Jarabona, Matila Bira. Doesn't go South Dijare, Dila Bide, Ponia, Ponogia Chabira. Following the Levi and the Buddhist man, Ponogia Chabira. No one like me, you pet Jari. Naro, Bodavada witness, Divare. Bodavada with my whole day do Dumia Mari, Twakarada. Imade, Mim, Dubuni Java, Mona, Pogia Chabere, Naka, Lubokuria, Lyso Jari. And when they did the Nina, the Haba, never know, and Delamio. Or Jana to do Bama, Lonely Jamro, Bodavada, people. There are no external rite or ceremony which a Buddhist has to perform.
Buddhism is a way of life, and what is essential is following the Noble Eightfold Path. Of course, there are in all Buddhist countries simple and beautiful ceremonies on religious occasions. There are shrines with statues of Buddha, stupas, daggers, and bowl trees in monasteries, where Buddhist worship offer flowers, light lamps, and burn incense. This should not be likened to prayers in theistic religions. It is only a way of paying homage to the memory of the Master who showed the way. These traditional observances, though in essentials, have their value in satisfying their religious emotions and needs of those who are less advanced intellectually and spiritually, and helping them gradually along the path. Those who think that Buddhism is interested only in lofty ideas, high morals, and philosophical thought, and that it ignores the social and economic welfare of people, are wrong. The Buddha was interested in happiness of men. To him, happiness was not possible without leading a pure life based on moral and spiritual principles. But he knew that leading such a life was hard in unfavorable material and social conditions. There are no external rite or ceremony which a Buddhist have to perform. Buddha ဘာသာတယောက်အနေနဲ့ပြင်ပကနေဝတ်ကိစ္စတွေဘာသာရေးဆိုင်ရာအခမ်းအနားတွေဆိုပြီးမှထူးထူးခြားခြားဆောင်ရွက်နေကြတယ်မရှိဘူးလေ Buddhism is the way of life and what is essential is following the Noble Eightfold Path. ဗုဒ္ဓဘာသာဆိုတာဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒတွေဆိုတာဘဝအနေနည်းဖြစ်ကျင့်သုံးရမှာဖြစ်ပြီးတော့အဓိကအနှစ်သာရကတော့မဂ္ဂင်၈ပါးပဲသီလသမာဓိပညာပဲ Of course, whenever there are in all Buddhist countries simple and beautiful ceremony on religious occasion. ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အင်မတန်ရိုးရှင်းပြီးမှနှစ်သက်ဖွယ်ကောင်းတဲ့ဘာသာရေးအခင်းကျင်းတွေအခမ်းအနားတွေပြုလုပ်ကြတယ်ဟုတ်တယ် There are shrines with statues of Buddha ဖယားကျောင်းဆောင်တွေပေါ့နော်ဖယားစင်တုတော်တွေနဲ့ဖယားကျောင်းဆောင်တွေ stupas, daggers ဘာလဲဆိုတာဇေဒီပထိုးတွေ and bowl tree ဘော်ဒီညောင်မင်းတွေအဲ့ဒါတွေ in monastery ပေါ့ဘုန်းကြီးကျောင်းတွေထဲမှာအဲ့ဒါတွေရှိတယ်ဟုတ်တယ် where Buddhist worship ဗုဒ္ဓဘာသာတွေသူ့ကိုအဲ့ဒီဟာတွေကိုရှ िख ိုးပူဇော်ကြရတယ် offer flower ပန်းတွေလူကြရတယ် light lamps and burn incense စီမီတွေပူဇော်ကြရတယ်အမွေးတိုင်းတွေထွန်းကြရတယ်စီမီတွေပူဇော်ရဲအမွေးတိုင်းတွေထွန်းတယ်ဘန်းတွေစီမီတွေပေါ့ဟဲ့ဒါတွေလောက်ကြရတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတွေရှိတယ် This should not be likened to prayer in theistic religion အဲ့ဒါကtheistic religion ကသာဝရဘုရားသခင်ကိုယုံကြည်တယ်ဆိုတော့ဘာသာတရားတွေဘာသာရေးမှလာတဲ့အဲ့ဒီဆုတောင်းပတ္ထနာပြုခြင်းတွေနဲ့အတူတူပဲလို့သွားတတ်မှတ်လို့မရဘူးလေ It is only the way of praying homage to the memory of Master who showed the way အဲ့ဒါဘယ်လိုမျိုးပူဇော်မှုလဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလူတွေတန်းနေပါတယ်ဆိုတာကတို့ရဲ့ဆရာသမားနော်နီးမှန်လမ်းပြပေးတဲ့နိဗ္ဗာန်လမ်းကိုပြတော်မူတဲ့ဆရာသမားမြတ်စွာဘုရားကိုအောက်မေ့တရိယာခြင်းဖြင့်ယူတည်မြတ်နိုးမှုပြသပြီးတော့ပူဇော်ခြင်းတာဖြစ်တယ်တခြားဟာတွေမဟုတ်ဘူးတကယ်မူလအနှစ်သာရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ခေတ်မှာဆိုတော့ငါတို့တွေလည်းစုတောင်းပတ္ထနာပြုဖို့ရာတွေဘာတွေအတွက်ပူဇော်ကြတာတွေများတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်ဟာလေအခုခေတ်ဆိုခေတ်စားတယ်လေနော်အခုခေတ်ဆိုပိုတော့မှဆိုးလာနေတယ်တကယ်တမ်းတော့တို့တွေကစီမီပူဇော်ရပန်းပူဇော်ရဆိုတာဆရာသမားကို
lonely bido Niman Lambia Sia the Mau, a media almiden in a Budorave. A good see me go on bang or banya, the downy bang go down, shopping at Piconavi in Allure. The Gomer is the Medruan and Duru, say China. Gomer. Lower these traditional observances, though in essential, the area Malu at all level. Even Lonely Arico, Malu at Pure, she have your Harico, Malu at all level. Have their value in specifying their religious emotions and needs, although who are less advanced intellectually and spiritually, and have been gradually along the path. Alright, Maluado level to show Lure, drug arable, Nyampina, Nere Lure, Palatiama, Yonjimu Nere Lure, drug arrow. Do a say by Saya, Bada ye are the busy boy at Lolo Yavare. The road went knitting point. Lolo Yavare. I love our temple shiva, a time darling. A bit of Jaro, Eliani a chicken be ma, the game Megan and we shout on me a card rally, and then a top and viewer. Though who did Buddhism is just only the low idea, high moral and philosophy taught, and they ignored the social and economic welfare of people around. The Bola Mimia de Gentilari, Nene, a tree called a user that the not philosophies de Mave. Say when Zamu Shibido, Lu Amia, Lumuses and ye, Tata Chonchi, Siwa Pile, Sari, Lily shoot her hello. Timmy Usajinga, imit Mari. The Buddha were interested in the happiness of man. Ludari aloe, Chana Pyoshimu, Imadan Goma, Lulare to the Upede, Mesopia Goranga. To him, happiness was not possible without leading a pure life. That we met Mesopia and Luyaro. Eri Pyoshin Chana Jin Yin Chan Yin Suraga. Boari Messenger, Tilao Chikamima, Messenger Nero, Mapina Moon. Spiritual principle, Eri Badai Saya, Chaman Tamuri, Malay Rabe, Tilari was Sinja Dominant Hyman and Pyoshimu, Mayana. But he knew that leading such a life was hard in unfavorable material and social conditions. That we met Mesopia dear. Eri Siwa, Lumu Winjin Sessan, a chini, Mapile, Malia Peloshi. Conabure, Tilari Saudi boy, Ninian and Nita Muyan, and Tankay in the answer of Mesopia, Gondwa, Digido Mure. Buddhism does not consider material welfare as an end in itself. It is only a means to an end, a higher and nobler end. But it is a means which is indispensable in achieving a higher purpose of immense happiness. So, Buddhism recognizes the need of certain minimum material conditions favorable to spiritual success, even that all monks engage in meditation in some solitary place. Buddha did not take life off the context of its social and economic background. He looked at it as a whole in all its social, economic, and political aspects. His teachings on ethical, spiritual, and philosophical problems are fairly well known, but little is known, particularly in the West, about his teaching on social, economic, and political matters. Yet, there are numerous discourses dealing with these cultures throughout the ancient Buddhist texts. Let's take only a few examples. Buddhism does not consider Buddhism material welfare. Yuk Bain Saya. Yuk Bain Saya Drago Doria allow a yim tower. Busy Osa Jiwai. I a yim about allow a digamo.
as an end in itself. Rather than a lamb zone is only the mean to an end, a higher and noble end. A higher and noble end. Area Bobima Mimia Yimanjago Yaupoyan a Tauban Gunibe. That is a mean which is indispensable in achieving a higher purpose for man's happiness. Though Ludari China Bioshimu Pisime at the Mimia de Yuja Banani Bao Fu and Rat Daria Lu Adebo. So Buddhism recognizes the need of certain minimum material condition favorable to spiritual success, even that of a man engaged meditation in some solitary place. ဒါကြောင့်မလို့တရားလုပ်ငန်းနေတရားဓမ္မလုပ်ငန်းနေကောင်းဖြောင်းဖြောင်းဖြူဖြူတတ်တာရလုပ်နိုင်မှုရအောင်မြင်မှုရအတွက်အဲဒီလုပ်ငန်းတွေအောင်မြင်မှုရလုပ်ငန်းဆိုတရားလုပ်ငန်းနေအောင်မြင်မှုရအတွက်ဥစ္စာပစ္စည်းအခြေအနေတွေထိုက်တဲ့လောက်ကောင်းမွန်ရတော့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါတော့ဗုဒ္ဓဘာသာအတိမတ်ပြောတယ်ဟိုမှာတောထွက်ပြီးမှတဘာတဲ့ကမ္မထန်စီးပြဲနေတဲ့ယောဂီယဟန်တွေအတွက်တောင်မှပဲအနည်းဆုံးလိုအပ်ချက်တွေရှိတာပဲ။အနည်းဆုံးရှိတဲ့ဝတ္ထုပစ္စည်းတွေတတ်မှတ်ထားတာပဲ။ဒီကနေ့ကဲထဲမှာပါတယ်။တန်ခါအဖွဲ့အစည်းမှာဆိုရဟန်းတွေကိုယ်ပိုင်ပုဂ္ဂလိကပိုင်ပစ္စည်းတွေမထားရှိရဘူးတဲ့။ဒီမှာမထားရှိရတော့လည်းပဲတန်ခါအများပိုင်တန်ခိကပစ္စည်းများတုံးဆွဲခွင့်ရှိတယ်ပေါ့။ And at least ပုဂ္ဂလိကပိုင်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့မလဲတို့ရသင်္ကန်းတို့တပိတ်တို့ဒါတွေတော့ပုဂ္ဂလိကလိုအပ်တာပေါ့အပစ္စည်းလေးပါဆိုမရှိမဖြစ်လိုအပ်တာပဲတရားအထုံးမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်ဆိုတယ် The Buddha did not take light of the context of its social and economic background ဗုဒ္ဓကလူပေါင်းလောကလာတဲ့ပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးတို့စီးပွားရေးတို့အဲ့ဒီနောက်ခံနေရနေပြီးမှခွဲထုတ်ပြီးတုံးတက်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးတဲ့ He looked at it as a whole in all its social, economic and political aspects. အဲ့ဒီလူလောကရဲ့စီးပွားရေးလူမှုရေးနိုင်ငံရေးအဲ့ဒီအားလုံးကိုမြတ်စွာဘုရားကတင်ကြုံပြီးမှမြင်နိုင်တယ်နားလည်နိုင်တယ် His teaching on ethical, spiritual and philosophical problems are fairly well known. မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့နော်တရားဓမ္မဒီပညာနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့တရားတော်တွေနောက်အဘိဓမ္မာတရားတွေကလူသိများကြတယ် But little known, particularly in the West, about his teaching on social, economic and political matters. ဒါပေမဲ့အနောက်နိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့မြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့လူမှုရေးဆိုင်ရာနိုင်ငံရေးဆိုင်ရာစီးပွားရေးဆိုင်ရာတရားတော်တွေကိုလူသိနေကြတယ် Yet there are numerous discourses dealing with these cultures throughout the Asian Buddhist texts. So ဒီရှေးဟောင်းဗုဒ္ဓဘာသာကျမ်းစာတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမျိုးအကြောင်းအရာတွေအများကြီးပဲဝါစာကျဲနေတာပဲရှိတယ်တဲ့ဥပမာအနည်းငယ်ကိုလေ့လာကြရအောင်လေ Let's take only a few examples. The Sakawati Sihanara Sutta of Digha Nikaya, number 26, clearly states that poverty is a cause of immoralities and crimes such as theft, falsehood, violence, hatred, cruelty, etc. Kings in the ancient times, like governments today, trying to suppress crime through punishment. The Kuttadanda Sutta of the same Nikaya explain how futile it is. It says that this method can never be successful. Instead, the Buddha suggests that in order to eradicate crime, the economic conditions of people should be improved. Grain and other facilities for agriculture should be provided for farmers and cultivators. Capital should be provided for traders and those engaged in business. Adequate wage should be paid to those who are employed. When people are thus provided with opportunities for earning a sufficient income, they will be contented
will have no fears or anxiety, and consequently, the country will be peaceful and free from crime. The second, what is Sihana Sutara Diganike? Number 26, Diganike Mashide, Donama Nasa Chopide, Sakawati Dihana Dosara Shide. Erima clearly state that Amadicha Biotara Shide, poverty, sinye mueti mua is a cause of immoralities and crime. Ari Dilari Pielo Pero Makamu crying it on Duzia Yaz a woman Jamulo. Ari Yemere Ari Barry Lesero Ubama solution tough to core mood or falsehood Mamma Mahoda Lenya Way Piara Pure violence a jampa Luya Dakai hatred among the Ari cruelty lo correct. Yes, a gentle change. Ari Jamlu, seeing Wedi Jar. Can in ancient time, she should not be in like governments today. The naked Suyari Luba, trying to suppress crime through punishment. So, Erdi Lo Mio crying tea, Yazu Moody, Babel Poyandra, Ari Short Chaboyandra, but Loja Lesero, a bit better in Loja. The Gudadendas of the Saint Nikaya explain how futile it is. The Gudadenada Male Ariharine, but Debiro the Saint Nikaya Mave, or the Ganagaya Mave, I never Debima Biobata she did. It says that this method can never be successful. Eddie Nilang are Beroma Omyama Mopure, Roma Asimbima Mopure. A chini bird. I don't Kunagura and I don't want to build her. Instead, Eddie Sabalo, the Buddha suggests that Mesovia dilo a gem barrier, the Lanyum barrier, in order to eradicate crime. The Yazumuri Babia Puya, the economic condition of people should be improved. Luria, see why you go to town, Lopia man, see why you do the Gomo, somewhere. Grain and other faculties for agricultures should be provided for farmers and cultivators. Don't do let them marry. Now, Dina Sabu do it. Sabu eat what Lua de Pisia, Gria, Guni, London, Topan Biame, Bayenia. Capital should be provided for traders and those engaged in business. See why alone, see why the married were. Tagani Bima. Tighten Liao Bade, Tauba Muri, Biame, Yeni Martin Willie. Are you Biame? An adequate wage should be paid to those who are employed. Although can have a long and my shooter wouldn't any dwell. Tighten a catching with it, big game. The longer meals of your agent. One people that's provided for with opportunity for earning a sufficient income. Alone a long out a wing with it, a quillandy, point baby, low dappy rudy. Sawini ye drop. A pooping dog give me solution. Already Yabi solution will have no fear or anxiety. They will be contented. Through the young layman, a pooping dog layman, and consequently, a Joseph Avian, the country will be peaceful and free from crime. Langanoi, Ninchame, Diame, Yazu Muriani, Kimwe. Dear near Mesobia near imitant Gomorne. No. A peer breed are go lonely messa. Ubri Babia, a peer beach here, Niland Kurim Hobo, or Yazo Muri Babia on Raboli, Ubri Babia Hobo. Yazumuri Babia, a peer beer, Niland Kurimo, Ariasa, Ludari, Takuri Biauda with the why go name Bruma Kuromamo. Boari Loncho Muyani solution, Bruma Cosa Wesa Pidomamo. Seeing Lura Luria, Chini, Dakai Jare, Yeni Saunare, Monti Jare. Elmo Pele. See why long on it seems pure. I mean, to the time be mad. Imene has a more near. Luri imitant pure swing yare.
ဒါဒီနေ့ခေတ်ကမ္ဘာနိုင်ငံတည်တည်ချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံတွေကိုကြည့်ရင်လေဒီလိုသဘောတရားတွေကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ် Because of this the Buddha told lay people how important it is to improve their economic condition. This does not mean that he approved of holding well with desire and attachment, which is against his fundamental teachings, nor did he approve of each and every way of anyone's livelihood. There are certain traits, like the protections and safe of amendments, which he condemns as evil means of livelihood, as we saw earlier. Because of this, the Buddha told lay people how important it is to improve their economic condition. မြတ်စွာဘုရားလူ့အကြောင်းဥပဒကတွေပြောတယ်သူတို့ရဲ့စီးပွားရေးအခြေအနေတွေတိုးတက်ကောင်းမွန်ဖို့ရတဲ့ဘလောက်အရေးကြီးတဲ့အကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားပြောခဲ့တယ် This does not mean that he approved of holding well with desire and attachment. ဒါကဒီလိုတိုက်တွန်းပြောဆိုရဲဆိုပေမဲ့လို့မြတ်စွာဘုရားကလူတွေကိုဝိသမလောဘတွေဒီချမ်းသာရေးအတွက်ပဲအတင်းဖြစ်လာဖို့အတွက်ဝိသမလောဘတွေကိုအားမြောက်လုပ်နေတာမျိုးမဆိုလိုဘူးเนาะပစ္စည်းဥစ္စာတွေမတရားရှာမိတူမိရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါတွေဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူး Nor did he approve of each and every way of anyone's livelihood. အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းပြုလုပ်ပုံနဲ့မကောင်းတဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းပြုလုပ်ပုံနဲ့အသက်မွေးဝမ်းမှုတွေကိုလုပ်ဖို့လည်းမြတ်စွာဘုရားမတိုက်တွန်းဘူးအဲ့ဒါတွေကမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့တရားတွေရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပဲလေနော် which is against his fundamental teaching မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဟောခဲ့တဲ့တရားတွေနဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပဲ There are certain traits like the protections and zero amendments which he condemned as evil means of livelihood as we saw earlier ရှေ့မှာတို့တွေဖတ်ခဲ့ပြီးတမန်အာဇီဝအကြောင်းပြောတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမှာပါတဲ့မိစ္ဆာအာဇီဝမှာဆိုလားလက်နက်ပစ္စည်းတွေလူကိုတည်စေနိုင်တဲ့လက်နက်ပစ္စည်းတွေစစ်လက်နက်ပစ္စည်းတွေထိုးလို့ရောင်းချခြင်းကမတမာတဲ့အသက်ဝေဝမ်းကြောင်းမှုဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားပြောခဲ့တယ်လေအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကလူတွေကိုစီးပွားရေးတိုးတက်ကောင်းမွန်မှုရတဲ့အတွက်တိုက်တွန်းတယ်အဲ့ဒါတွေလုပ်ဖို့တိုက်တွန်းတယ်ဒါမှအကြောက်တရားတွေကင်းမဲ့မယ်စိတ်ဖိစီးမှုတွေနည်းမယ်ရောက်ရတင်းတိမ်စွာနေနိုင်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုပြောတိုင်းလည်းပဲပစ္စည်းဥစ္စာတွေအင်မတန်ရှာမိပြီးလောဘတကြီးနဲ့ဝိသမလောဘရှာရမယ်မဟုတ်မမှန်တဲ့နီးလန်းနေနဲ့ရှာရမယ်လို့မဆိုလိုဘူးအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းမြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကိုစန့်ကျင်ရာရောက်တယ်အဲ့လိုရှာဖွေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါလေးကအရေးကြီးပါတယ် A man named Digajanu once visited the Buddha and said, Venerable Sir, we are ordinary laymen leading the family life with wife and children. Would the Blessed One teach us some doctrines which will be conducive to our happiness in this world and hereafter? The Buddha tells him that there are 4 things which are conducive of a man's happiness in this world. First, he should be skilled, efficient, earnest, and energetic in whatever professions he is engaged, and he should know it well. Uttana Sambara Lukar. Second, he should protect his income, which he has thus earned righteously, with the sweat of his brow. Araka Sambara. This refers to protecting wealth from thieves, etc. All these ideas should be considered against the background of the period. Third, he should have good friends, Kalyana Mitra, who are faithful, learned, virtuous, liberal, and intelligent, who will help him along the right path away from evil. Fourth, he should spend
reasonably in proportions to his income, neither too much nor too little. That means he should not hoard wealth avariciously, nor should he be extravagant. In other words, he should live within his means. A man named Digajanu once visited the Buddha and said, "The Kaga Digajanu sore, a music daga deal. Yes, of Piazzi, Yola. Yala be my Dubai as Venerable Sir, Jimmy. We are ordinary laymen, we all at Taman Lujan, leading a family life with wife and children. Midazu Boa, Tuda, Mima, Sanimea, Tamitarin, and Indiana. Would the blessed one teach us some doctrine, which will be conducive to our happiness in this world and hereafter? So, the Logane now the Malumboama, China, Dukayazime, the Viro Luwujang, Aya Tudang, Luridre, the Ali, Hobby Soma Biba on Piare, and Mess of Yabalu Holes. The Buddha tell him that there are 4 things which are conducive to a man's happiness in this world. Mess of Ya, the Chalice she the Ware, Luri, Lulogama, Duka China, who pissy name, Chalice she did. He should be skilled, efficient, earnest, and energetic in whatever profession he is engaged. And he should know his word. Otana Sambadare. From how long I had it, Otana Dambadalu Kore. Belumio at them we went young long Amamazo. I did long am gone to a 20 Jibunza Sawan and Yi Chinchiame. Every long ama say by lepa that the judge was Sawayame. Second, he should protect his income, which he has thus and righteously, with the strength of his role, Araka Samara. Dudia Harore, Araka Damra Lucore. Go a twin, gong on moon sharp with what Pissy Osarigo, gong a ting de yame. This refers to protecting wealth from thieves, etc. Davao Sulura leso, go a busy Osario, the Kori Yangane, Gagoyame Sulura. All these ideas should be considered against the background of the period. Eddie Ariana, Eddie K. Erika, now can Chini, Joari, Tedwin Sinama. The Dine came as another with JCJ. Osari the Korean Gawa Woma Bama Edharado Parabo Lung Si Chao Tararu Boa Amagan Tararu so Melin of BC Amagan Tararu Tari Piolu Yarabo Araka Damraya Oma and thought that Yagaro he should have good friend Kalyana Midar Kalyana Midar Kore make on sweet on Shibulu Ereda Diache Eric Kalyana Midar is a blue leather who are faithful. Learn virtue, liberate, and intelligence, who will hold him along the right pathway from evil. Go Bowman, this I shire, Nian Pinya shire, Go Gentilari in a piso, be my yo shire. A dinian singing don't the are in a piso, be all. Macamurile sound gene, go Gamurile bulosi, kaizeme, a sweet kimbonganishiame. 4. Leku Miaga, he should spend reasonably in proportions to his income, neither too much nor too little. Arbale Zarotare, go wing with it like Donayame, Manelo Mamialo, no Chinche Mima Don Soyame. That means he should not hold what avariciously. Nor should he be extravagant. In other words, he should live within his means. So, Babiochina Lesro, Pissy Osarigo, Eminema, Loba Yemen, sharp with dainty gentleman Mabuadalo, see me gamet, Mabilayabu, Mapiomblayabu Lule Solor. The Niapian, he should live within his means. Go shoot long sharp with a busy outside a dying dao. Chinji Bima. Nitan Sato Doame.
အဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတမ္မဇီဝိတာလို့ခေါ်တယ်တမ္မဇီဝိတာဆိုရင်ဒီမှာတော့ဒီလိုရှင်းပြမယ်ထပ်ပြီးထည့်ချင်တာဆိုဥပမာတချို့ကပတ်စံရှင်းရဲဆိုပြီးမှအကုန်လုံးသုံးဖြုံးပလိုက်တာပေါ့ကိုယ့်သုံးဖြုံးမှုကလူသားတွေနဲ့တဘာပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိခိုက်တဲ့အမျိုးတွေဆိုလဲရှောင်ကျဉ်နေတယ်လို့ဒီကနေပြီးမှထပ်ဖြစ်ပြီးမှပြောချင်တယ်ပေါ့နော်ဟိုတချို့ဆိုရင်ငွေကြေးစည်းစိမ်ဥစ္စာတက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အခါတော့ဘယ်လိုလဲရှိတယ်မြန်မာပြည်မှာဆိုအဲ့လိုမျိုးရှိတယ်ဥပမာတစ်သားတွေအများကြီးခုတ်ပြီးမှတစ်ပင်တွေအများကြီးခုတ်ပြီးမှတစ်သားတွေအများကြီးတုံးပလိုက်တာငွေကြေးရှာဖွေနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ပတ်စံရှိတဲ့အခါတော့အိမ်ဆောက်မယ်ထားပါတော့အိမ်ဆောက်မယ်ဆိုတစ်တွေအများကြီးတုံးပလိုက်တယ်မလိုအပ်ဖ ೇನೆ စပွဲကုန်းအကြီးကြီးတွေတစ်အလုံးလိုက်ကြီးနဲ့စပွဲတွေရှိတယ်လေနော်ဆိုတော့ within our environment ကိုတန်ဖိုးထားတဲ့လူမို့လို့အမျိုးဆိုရင်တော့ကိုယ်တိုင်လည်းမတုံးဘူးအားလည်းမပေးဘူးသူများတော့လည်းအတန်းလိုက်ဆုံးအဲ့လိုမျိုးဟာရှိရင်ဆိုမတုံးမနဲ့နေတယ်ပြီးရင်မလိုအပ်ဖ ೇನೆ ပေါ့နော်တဘာပတ်ဝန်းကျင်တော့တခြားအရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဟိုပိုက်ဆံရှိရဲဆိုရင်အသားတွေအလွန်ကျူးစားပလိုက်တာမျိုးပေါ့ဒါတရိတ်ဆန်နေအများကြီးနေတာတော့အလူပွဲပေးတယ်ပတ်စံပေါ်လို့အလူပွဲပေးတယ်တုံးတယ်ဆိုပြီးမှတက်တော်တွေအများကြီးတည်သွားတာမျိုးဒါတွေဆိုရင်တမဇီဝိတာမဖြစ်ဘူးလို့ပြောလို့ရတယ်ဒါတွေဆိုရင်ချင်းချင်းတဲ့ထဲမှာပါတယ်လို့နားလေသဘောပေါက်ထားတယ်ပေါ့လေနော် Then the Buddha expounds the four virtues conducive to a layman's happiness hereafter. 1. Saddha. He should have faith and confidence in moral, spiritual, and intellectual values. 2. Sila. He should abstain from destroying and harming life, from stealing and cheating, from adultery, from falsehoods, and from intoxicating drinks. 3. Saga. He should practice charity, generosity, without attachments and craving for his wealth. 4. Panya. He should develop wisdom, which lead to the complete destruction of suffering to the realizations of Nibbana. So, မြတ်စွာဘုရားကနောင်တမလွန်ဘဝရဲ့ချမ်းသာဒုက္ခကိုဖြစ်စေနိုင်မဲ့ကျင့်ဝတ်သိက္ခာ၄ပါးကိုလည်းဟောလေးတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုတတ္တာတိလစာကပညာလို့ခေါ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီ၄ခုဒါတော့အားလုံးသိပြီးသားပဲတတ္တာဆိုတာက confident မောတယ်တိလတမာတိပညာတရားတို့ရဲ့ဂုဏ်အရေးချင်းနဲ့အဲ့ဒီစံတန်မိုးတွေကိုစိတ်ချယုံကြည်မှုရှိတာထားရှိတယ်မျိုးတိလကကြတော့တက်ရှိတတ်တော်တွေတက်ဖြတ်တာအန်ဒီရပြုလုပ်ခြင်းတွေကနေမတက်ဖြတ်တော့လဲအန်ဒီရပေးတာကနေရှောင်ကျင်ရမယ်သူတစ်ပါးဥစ္စာခိုးယူတယ်လိန်လေခြင်းအဲ့ဒါတွေကနေရှောင်ကျင်ရမယ်သူတစ်ပါးသားများကိုပြစ်မှားတဲ့ဟာတွေမဟုတ်မမှန်ပြောဆိုခြင်းတွေကနေရှောင်ကျင်ရမယ်တီရဲ့တောက်စားခြင်းတွေကနေရှောင်ကျင်ရမယ်နော်စာကပြီးကန်းစွန့်ကြခြင်းမိမိဥစ္စာတွေကိုမိမိချမ်းသာစည်းစိမ်တွေကိုမက်မောခြင်းကင်းပြီးတတ်မှတ်မှုကင်းစွာဖြင့်ရရရောပြီးကန်းစွန့်ကြကြရမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကပညာဒုက္ခကိုချုပ်ငြိမ်းစေပြီးမှနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုစေနိုင်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ပညာတွေဖြစ်ပေါ်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်တဲ့ Sometimes the Buddha even went into detail about saving money and spending it, as for instance when he told the young man Sigala that he should spend 1/4 of his income on his daily expenses, invest half in his business, and put aside 1/4 for any emergency. မြတ်စွာဘုရားကလူတွေကိုငွေကြေးစုဆောင်းနည်းသုံးစွဲနည်းကိုအသေးစိတ်ကိုမှပဲတခါတလေပြောပြတတ်တယ်။ရှိမှာတင်္ဂါလဝါဒတုံးမှာပြောပြတယ်လို့ပဲ။ဥပမာတင်္ဂါလလူလင်ကိုမြတ်စွာဘုရားပြောလဲဆိုတော့သူရှာဖွေထားတဲ့ဝင်ငွေရဲ့၄ပုံတစ်ပုံကိုနေ့စဉ်အသုံးစရိတ်အတွက်သုံးရမယ်တဲ့။ဝင်ငွေကို၄ပုံပုံလိုက်တစ်ပုံကိုနေ့စဉ်အသုံးစရိတ်အတွက်သုံးကျန်တဲ့နှစ်ပုံကိုကြတော့အရင်ကြီးမြုပ်တယ်နောက်ဆုံးတစ်ပုံကိုကြတော့တိန်းထားပြီးတော့
အရေးပေါ်ဆောင်ရွက်စရာကိစ္စတွေပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆောင်ရွက်ရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကလမ်းညွှန်ပြသခဲ့တယ်ပြောပြခဲ့တယ် Once the Buddha told Anathapindika, the great bankers, one of his most devoted lay disciples who founded for him the celebrated Jetavana monastery at Savatthi, that a layman who leads an ordinary family life has four kinds of happiness. The first happiness is to enjoy economic security or sufficient wealth, acquired by just and righteous means, Atisukha. The second spending that wealth liberally on himself, his family, his friends and relatives, and on meritorious deed, Bhogasukha, that help to be free from doubt. Anasukha, the fourth happiness is to live a faultless and a pure life without committing evil in thought, word or deed. Anavajasukha. It must be noted here that three of these kinds of economies and that the Buddha finally reminded the banker that economics and material happiness is not what 1/16 part of the spiritual happiness arising out of faultless and good life. Once the Buddha told Anathapindika, the great bankers, one of his most devoted lay disciples, who founded for him the celebrated Jetavana monastery at Savatthi, that a layman who lives an ordinary family life has four kinds of happiness. ဒါတော့မြတ်စွာဘုရားပြောခဲ့တာရှိတယ်တဲ့။အဲ့ဒါဘယ်လိုကိုပြောခဲ့တာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားခင်မှာထင်ရှားကြိုကြားတဲ့ဇေတဝန monastery ပေါ့ဇေတဝန်ကျောင်းတော်ကြီးတာဝတိမှာရှိတယ်။အဲဒီကျောင်းတော်ကြီးကိုဆောက်လို့လူတန်းခဲ့တဲ့မြတ်စွာဘုရားပေါ်မှာအင်မတန်ကိုကြည်ညိုလေးစားတဲ့ဒါယကာကြီးဖြစ်တဲ့အနာထပိဏိကပေါ့အနာတပိန်ဆိုတဲ့တထေးတကြွယ်အဲ့ဒီလူကိုအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုမြတ်စွာဘုရားဗာပြောခဲ့လဲဆိုတော့အိမ်နောင်ရှင်အဖြစ်နေထိုင်ပြီးတော့လူဝတ်ကြောင်တို့မှာချမ်းသာဒုက္ခလေးမျိုးခံစားရတယ်ဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားကဟောကြားခဲ့တယ်အဲ့ဒီလေးမျိုးကဘာလဲဆိုတော့ the first happiness is to enjoy economic security or sufficient wealth acquired by just and righteous means, Atisukha. ပထမချမ်းသာမှုကဘာလဲဆိုတော့အတ္တိဒုက္ခဆိုတဲ့ဟာအတ္တိဒုက္ခဆိုတာဘာလဲဆိုတရားမျှတတဲ့မှန်မှန်ကန်ကန်နီးလန်းနဲ့ရှာဖွေထားတဲ့လုံလုံလောက်လောက်ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကြောင့်မလို့စီးပွားရေးအရာလုံခြုံစိတ်ချရတဲ့ချမ်းသာခြင်းအဲ့ဒါကိုအတ္တိဒုက္ခလို့ခေါ်တယ် The second is spending that wealth liberally on himself, his family, his friends and relatives, and on meritorious deed, Bhoga Sukha. ဒုတိယတစ်ခုကတော့ဘောဂဒုက္ခလို့ခေါ်ရတယ်ဒုတိယချမ်းသာမှုอ่ะအဲ့ဒီဘောဂဒုက္ခဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ပထမပြောတဲ့လိုမျိုးချမ်းသာမှုစီးစိမ်ဥစ္စာတွေကိုကိုယ်အတွက်တော်၎င်းတာမယာတွေဆွေမျိုးတင်ကဟတွေအဒါအပြင်ကိုယ်တန်တရားအတွက်ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေလုပ်ဖို့ရန်အတွက်ရဲရဲရောပေးကမ်းစွန့်ကြဲနိုင်ပြီးမှသုံးဆွဲနိုင်တဲ့ဒုက္ခမျိုးအဲ့ဒါဘောဂဒုက္ခလို့ခေါ်တယ်လူများတော့ထင်မှာပေါ့အလွယ်ပြောမှာပေါ့ဟာအဲ့ဒါရှိမှတော့သူ့အတူသုံးမှာပေါ့ဘောဂဒုက္ခအလိုလိုရှိပြီးသားလို့ထင်ကြမှာပေါ့ဘယ်ဟုတ်မလဲတချို့တထေးတွေဆိုလို့ရှိရင်လေအင်မတန်ချမ်းသာတယ်ငွေကြီးပြည့်စုံတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်ဝမ်းကိုယ်တော်မတတ်ထားတဲ့တထေးတွေလည်းရှိတယ်ရပဲကိုယ်ဇနီးမယားသမီးသားတွေဆိုလုံးဝမပေးဘူးတချို့ဆိုလို့ရှိရင်လေကြစ်ချစ်ပအောင်စုထားတာပေါ့တေတော့လည်းဘယ်မှလည်းပါမတော့တင်ကိုနောက်ပါမယ်အလုပ်တွေလည်းကုသိုလ်ကောင်းမှုလည်းဘာမှမလုပ်လူလည်းမလူအလူခံလာတယ်မြလည်းကြောပါတွေရဲ့နဲ့ပြီးနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေအများကြီးရှိတာပဲတထေးတွေ so အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေမှာဆိုပိုက်ဆံရှိတော်လည်းပဲဘောဂဒုက္ခမရှိဘူးလို့ပြောရတယ်ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay တတိယဒုက္ခကဘာလဲဆို the thought to be free from that and not ဒုက္ခအကျွေးနဲ့กินတာ so
အရန်ကိုချမ်းသာတယ်တိလားအနာနာဒုက္ခလို့ပြောတယ်အနာနာဒုက္ခဆိုရင်အကျွေးကင်းတဲ့ချမ်းသာမှုကြည့်လေလူတွေကအကျွေးမရှိဘူးဆိုဘယ်လောက်ချမ်းသာလဲဒါပေမဲ့ဒီနေ့ခေတ်မှာဆိုကြည့်လိုက်အကျွေးဝယ်ကက်တွေနဲ့အကျွေးဝယ်ကြတယ် installments နဲ့အကျွေးဝယ်ကြတယ်ဆိုအဲ့တလားအဲ့ဒီဟာတွေကိုရှင်းဖို့ရအတွက်အဲ့ဒါတွေကိုပေးဖို့ရအတွက်ဘာလို့ဆင်းရဲလဲတွေ့လားအဲ့ဒါအကျွေးမိကင်းတာလဲချမ်းသာခြင်းတစ်မျိုးပဲတဲ့နောက်ဆုံးတစ်ခုအနာဝိဇ္ဇာဒုက္ခတဲ့အနာဝိဇ္ဇာဒုက္ခကတော့သူက spiritual ဒုက္ခသဘောမျိုးဖြစ်သွားပြီနော် The full happiness is to live a faultless and a pure life without committing evil in thought, word or deed အနာဝိဇ္ဇာဒုက္ခဆိုတာအပြစ်ကင်းမဲ့စွာနေထိုင်ပြီးမှကာယကံဝစီကံမနောကံသုံးပါးလုံးတော့မှာမကောင်းမှုမှရှောင်ကျဉ်ပြီးမှဖြူစင်စွာနေရတဲ့ကြောင့်မလို့ချမ်းသာတယ်မျိုးပဲအဲ့၄မျိုးမှကြည့်လိုက်ပထမ၃မျိုးကစီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးချမ်းသာမှုနောက်ဆုံးကတော့စီးပွားဥစ္စာလုံလောက်မှုကြောင့်မလို့ဘယ်လိုလဲโอเคစီးပွားရေးလည်းရှိပြီးငွေကြေးတွေလည်းရှိပြီးဘောဂဒုက္ခတွေလည်းရှိပြီးအကျွေးမိတွေလည်းကင်းပြီးဆိုအေးစစ်စစ်နေလို့ရတော့တယ်အဲ့လိုအေးစစ်စစ်နေလို့ရတော့တဲ့အခါကြောင့်မလို့အာကုသိုလ်တွေတိတ်မလို့တော့ဘူးဖြူစင်တန့်ရှင်းစွာနေထိုင်ပြီးမှဖြစ်လာတဲ့လောကုတ္တရာချမ်းသာအဲ့ဒါလိုမျိုးချမ်းသာမျိုးကိုရကြတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလိုမျိုးချမ်းသာမှုကတဲ့အရှိကပြောတဲ့ချမ်းသာမှုတွေနဲ့ရှင်လိုက်လို့ရှင်16ပုံတစ်ပုံမှမြလောက်ပင်မှတန်ဖိုးမရှိဘူးဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားကပြောကြားခဲ့တယ် From the few examples given above one could see that the Buddha considered economic welfare as requisites for human happiness but that he did not recognize progress as real and true if it was only material, devoid of the spiritual and moral foundations. While encouraging material progress, Buddhism always lays great stress on the development of moral and spiritual character for a happy, peaceful, and contented society. From the few examples given above, အပေါ်မှာပေးထားတဲ့ဥပမာတွေအရာ One could see that the Buddha considered economic welfare a requisite for human happiness. အဲ့ဒီကြည့်ချင်အဖြစ်ပါနားလည်နိုင်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကလူသားတွေရဲ့တာမန်လူသားတွေပျော်ရွှင်မှုအတွက်စီးပွားရေးခိုင်လုံတောင့်တင်းမှုရန်အထူးလိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုယူဆထားတဲ့အကြောင်းကိုသိနိုင်ပေလိမ့်မယ် But that he did not recognize progress as real and true if it was only material, devoid of spiritual and moral foundation. ဒါပေမဲ့လို့ဘယ်လိုတိုးတက်မှုမျိုးမဆိုသီလသမာဓိကိုအခြေမခံမဲနဲ့ရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းတက်တာစီပင်မှာကအမှန်တကယ်တိုးတက်မှုမဟုတ်ဘူးဆိုတော့အမှန်တကယ်တိုးတက်မှုလို့မြတ်စွာဘုရားကအတိမတ်မပြုတ်ခဲ့ဘူးပေါ့လေ While encouraging material progress, Buddhism always lay great stress on the development of moral and spiritual characters for happy, peaceful, and contented society. မြတ်စွာဘုရားကပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့မှုအေးချမ်းသာယာမှုပြီးတော့တင်းတင်းရောက်ရတဲ့လူဖွဲ့စည်းဆိုတာကိုဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းတွေရဲ့တိုးတက်မှုကိုအားပေးခဲ့တော့လေဒုဗုဒ္ဓဘာသာမှာသီလသမာဓိဖွံ့ဖြိုးရေးကိုအစဉ်အလေးအနက်ထားတယ်ဆိုတာကိုလည်းမမေ့သင့်ပါဘူး The Buddha was just as clear on politics, on war and peace. It is too well known to be repeated here that Buddhism advocates and preaches non-violence and peace as its universal message and does not approve of any kinds of violence or restrictions on life. According to Buddhism, there is nothing that can be called a just war, which is only a false term coined and put into circulation to justify an age to hatred, cruelty, violence, or massacre. Who decides what is just or unjust?
the mighty and victorious are just, and the weak and the defeaters are unjust. Our words is always just, and your words is always unjust. Buddhism does not accept this position. The Buddha not only taught non-violence and peace, but he even went to the field of battle itself and intervened personally and prevented war, as in the case of the dispute between the secular and colliers, who were prepared to fight over the questions of water of the Rohini. And his work once prevented King Ajatasattu from attacking the kingdoms of the Vijayas. The Buddha was just as clear on politics, on war and peace. မြတ်စွာဘုရားကနိုင်ငံရေးတွေစစ်ရေးတွေငြိမ်းချမ်းရေးတွေအကြောင်းကောင်းကောင်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောခဲ့တယ် It is too well known to repeat that here that Buddhism advocates and preach non-violence and peace is a universal message and does not approve any kind of violence or decisions on life. ဒီနေရာမှာအားလုံးသိပြီးတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးမှတစ်ဖန်ပြန်ပြောချင်နေတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာကဘာတွေကိုရည်ရွယ်တယ်ဘာတွေကိုဟောကြားလဲဆိုတော့အကျဉ်းမဖက်ရေးနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအကြောင်းတွေပဲဟောကြားတယ်ဒါတလောကလုံးမှာရှိတဲ့ universal message ပဲဒါပြီးတော့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေက do not approve of any kind of violence and decision on life သူများကိုတွားပြီးမှဒုက္ခပေးတဲ့ဟာတွေသူများကိုအကျဉ်းဖက်တဲ့ဟာတွေသူများအသက်အိုးအိမ်စီးစိမ်တွေပျက်စီးချောင်းတွေကိုဘယ်တော့မှအားမပေးဘူး According to Buddhism, there is nothing that can be called just war, which is only the force stand quiet and put into a circulation to justify and excuse hatred, cruelty, violence, and massacres. So Buddhism အရတော့တရားတော်စစ်ဆိုတာဘယ်မှမရှိဘူးအဲ့ဟာတွေကတရားတော်စစ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကတကယ်တော့ excuse တွေပဲအမုန်းတရားတွေအကြမ်းဖက်မှုတွေထိခိုက်နာကျင်စေမှုတွေရဲ့ဖြစ်လာဖို့ရအတွက်အကြောင်းပြချက်တွေတက်ပဲ The mighty and the virtuous are just နိုင်တဲ့လူဟာတရားတာပဲ and the weak and the defeaters are unjust ရှုံးတဲ့လူအားနေတဲ့လူကမတရားဘူးဆိုပြီးဖြစ်နေကြတာပဲတကယ်တဲ့လောကမှာနော်ဒါကြောင့်မလို့ and then ပြီးတော့လူတွေကပြောတာ our word is always just and your word is always unjust ငါတို့တိုက်တဲ့စစ်ပွဲကမှတရားတော်စစ်မင်းတို့တိုက်တဲ့စစ်ပွဲကမတရားတော်စစ်ပေါ့အဲ့လိုပြောရတယ်ဆိုတော့ဒါကြောင့်မလို့ Buddhism does not accept this position အဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးမြတ်စွာဘုရားဘုရားဘာသာတွေကအဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးမပြောမနေဘူးအဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးအရာမထားဘူးဘာလို့လဲဆိုရင်လောကမှာဖြစ်နေတာနိုင်တဲ့ကောင်ကတရားတာပဲရှုံးတဲ့ကောင်မတရားဘူးပဲငါတို့တိုက်တဲ့စစ်ပွဲကမှတရားတော်စစ်မင်းတို့တိုက်တဲ့စစ်ပွဲတွေကမတရားတော့စစ်ဒီလိုပဲလုပ်နေကြတာပဲအဲ့တော့ဘုရားဘာသာတော့ဘယ်လိုမျိုးထိခိုက်နာကျင်မှုမျိုးမဆိုအမပြီးဘူးမတိုက်တူတရားတယ်မတရားဘူးဆိုတာလည်းပြောမနေဘူး The Buddha not only taught non-violence and peace မြတ်စွာဘုရားကငြိမ်းချမ်းရေးအကြောင်းတွေအကြမ်းမဖက်ရေးအကြောင်းတွေကိုဟောရုံနဲ့မကသေးဘူး But he even went to the field of battle itself and intervened personally and prevented war. မြတ်စွာဘုရားကခုနပြောအကျမ်းမဖက်ငြိမ်းချမ်းရေးကိုဟောရုံနဲ့မကဘူးစစ်မြေပြင်ကိုပင်လင်ကိုယ်တိုင်ကြွပြီးမှဂျားဝင်ဖြန့်ပြီးပြီးတယ်ပြီးရင်စစ်ပွဲတွေကိုတားမြစ်ခဲ့တယ်စစ်ပွဲကိုအဲ့ဒီစစ်ပွဲတစ်ခုနော် as in the case of the disputes between Sakya and Kolya who were prepared to fight over the questions of the water of Rohini မြစ်ရည်ဟိုအကြောင်းပြုပြီးမှအဲ့ဒီမြစ်ရည်ခွဲဝေသုံးစွဲရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှအငင်းပွားရနေပြီစစ်တိုက်ဖို့ရပြင်ဆင်နေကြတဲ့တက်ကြတွေနဲ့ကိုလီယာတွေကြားထဲမှာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကြားကနေဝင်ပြီးမှစိတ်ဆက်ပြီးရန်အေးစေခဲ့တယ် And his war once prevented King Ajatasattu from attacking the kingdom of Vijaya ဒါကလည်းမြတ်စွာဘုရားတားမြစ်ဆုံးမခဲ့လို့တားမြစ်ဆုံးမခဲ့တာရှိသေးတယ်။ဘာလဲဆိုအဇာတသက်ဘုရင်ကဝိဇီတိုင်းနိုင်ငံကို
သွားပြီးမှတိုက်ခိုက်ဖို့လုပ်တာအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားဟောတားပြီးမှဆုံးမခဲ့တယ်ဒါကတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အကျဉ်းမဖက်ရေးငြိမ်းချမ်းရေးမူဝါဒတွေပေါ့လေနော်ဒီနေ့ podcast လေးကိုဒီနေရာမှာခေတ္တရက်ထားပါမယ်နောက်တစ်ပတ်လာမယ့်အင်္ဂါနေ့ကျရင်ဒီ What the Buddha Taught podcast လေးကိုအဆုံးသတ်ပါတော့မယ်ဒီနေ့က chapter 8ရဲ့ part 2ဖြစ်ပြီးနောက်တစ်ပတ်က chapter 8ရဲ့ part 3 final ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါဒီပဲနေ What the Buddha Taught စာအုပ်ရဲ့အဆုံးသတ်ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်နောက်တစ်ပတ်ကျရင်အဆုံးသတ် podcast လေးမှာပြန်ပြီးမှတွေ့ကြပါဦးမယ်အားလုံးကျမ်းမာချမ်းသာကြပါစေ